Siampi Laibu a lian 16 sunga Azazel a kicipa kua hi a, ama nasep bang hi a, bang hangin ama tungah ganhing kipia ahi hiam? Hih dotna pen dotna hoih khat le dotna haksa khat mah ahi hi. Siampi Laibu a lian 16na i et ciangin ah, a diakdiakin Israel-te mawhna tawh kisai biakpiakna piak zia ding uh, tua ciangin ah, mawhna adinga a piak ding uh gan a diakdiakin keel nih, khat pen Pasian tunga piak ding uh le khat pen Azazel piak ding ci-in ah tua bangin ah hong gen hi. Azazel cih pen a Hebia kam hi pah a, a Hebia kam a Mang laidana a kilasuak, tua pen Zo laidana hong kilasuak ziau hi. Bang taktak hiam cih kithei zo lo hi. Azazel i cih pen pawlkhatte in ah, bang hiam cih kithei lo ahih cianga Lai Siangtho teina pawlkhat ah Azazel pen Azazel mah ci ziau lel hi. Azazel ading keel khat, Pasian ading keel khat ci ziau hi. Pawlkhatte leuleu in tua Azazel ading, Azazel a kici pen Azazel i a khiatna pen scapegoat ci-in ah, tua a kikhahkhia keel cihna hi ci-in ah tua danin Lai Siangtho zong tua dan ang tei uh hi. Tua hi ciah Azazel cih kammal a omna ah scapegoat ahih kei leh a kikhahkhia keel ci-in ah tua tawh hong tei uh hi. In tua dana a huampi in ah hih nam nih om maw, pawlkhatte Azazel ci ziau uh, Pasian piak ding le Azazel piak ding. Pawlkhatte in ah, Pasian piak ding le tua khahkhiat ding keel ci-in ah scapegoat cih kammal hong zang ziau uh hi. Koi zaw lian hi ding hiam cih zong kithei zo tuan lo hi. In, Judah-te i tangthu pawlkhat ah Azazel cih pen pasian khat maw, a nungta pasian ahi lo, pasian khat hi ci-in ah a genna uh zong om hi. Ahi zong i Lai Siangtho ah tua danin zong na gen tuan lian sam lo ahih manin bang taktak hiam cih a kithei sitset zo lo hi. Ahi zong bang thu, bang tawh thu khup nuam i hiam cih leh hih Siampi Laibu a lian 16na i et teh Azazel a cih pen adingin ah, ahih kei leh Azazel cih pen gamlak kuam khat hi leh kilawm hi. Tua tengah mawhna, a mawhna teng uh a suat uh keel paisak uh a, tua keel pen hong ciah kik nawn lo, tua tengah pawlkhatte in go in ah tua tengah koih suak, nusia suak a ci zong om, pawlkhatte in tua tengah ken bangpi om in, tua keel go in tua ken bangpi a khesuk a ci zong om hi. In bang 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 kici ta leh Pasian tunga a kipia, Pasian biakpiakna a kizang keel khat om a, tua khit teh, a lu tunga khut nga a mawhna khempeuh a kisuatna keel khat om in, tua keel pen kikhahkhia hi. Tua keel pen hong ciah kik nawn lo in, tua in ah bang gen hiam cih leh Pasian i mite a mawhna teng uh tua keel in ah puakhia mang hi. Pasian hehna a kithoihdam nadingin ah, ama tung biakpiakna keel khat kipia a, mihingte i mawhna ahih leh tua keel khat in ah gamlakah paipih in ah kimu nawn lo hi cih hong gen nuam uh hi cih tua tawh khup nuam hi hang. A tawpna penpen ah hih in ah bang lak hiam cih leh Thuciam Thak a Topa Jesu i sihna hong lak hi. Topa Jesu a sih ciangin ah, Mangte in ah propitiation ci-in ah, kammal thuk mahmah, kammal Lai Siangtho sungah tamvei kizang het lo napi, a khiatna thuk mahmah khat hi. Tua in ah bang hiam cih leh propitiation ci-in ah Jesu Khazih hong sih ciangah a sisan, ama i hong sihna, ama i sisan pen Pa Pasian i hehna a thoihdamna ah lah zang. Tua khit teh tua a sisan mah tawh mite i mawhna sawp siang ci-in ah khiatna nih nei hi. A tung lama pai le a nuai lama pai ci mai ni. A tung lama pai in ah Pa Pasian hehna thoihdam, a nuai lama pai in ah mihingte mawhna hong sawp siang. Tua pen kammal khat sungah a kigawm hi in ah, propitiation kici. Thoihdamna i cih pen, ei kam in ah thoihdamna ci leng tua tawh kinai penpen hi. Thuciam Lui in ah hih kammal tawh a kinai thei pen ah bang kammal kizang hiam cih leh kaphar cih khat kizang in, tua in ah, tua kammal Mangte in a khiatna a khiat uh teh atonement ci, khuh ci maw, mawhna khuhsak ci hi. In bang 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 kizang ta leh i gen nop in bang hiam cih leh Jesu Khazih hong sih ciangin ah i mawhna teng sawpsiang bek hi lo, Pasian i mawhna hanga Pasian a hehna na na thoihdam thu nih piang hi. Tua dan lian mah inah thuciam lui hun lai-in Judahte mawhna a dinga biakpiakna a piak uh teh keel khat go uh a, tua khat pen Pasian hehna thoihdam nading, tua Pasian omna a cih uh thukham singkuangah a va theh ding uh khat om a, tua khit ciang mite mawhna puakhia a tai piat khiatpih mang ding keel khat om hi. Tua tegel pen Jesu tungah hong tu a, Jesu sisan inah Pasian hehna thoihdamin i mawhna teng sawpsiang hi cih tua tawh i thu a khup hi ni. Topan thupha hong pia ta hen.